Ya, selamat siang. Ya, kali ini kita membuat video tentang pembuatan mesin belah kelapa. Ya, belah kelapa untuk kopra. Ya, ini kita lagi pengerjaan udah 70% lah ya. Ini lagi nutup dan proses dempul ya. Nanti setelah tertutup rapat semua didempul, terus naik ke finishing pengecatan. Ini tinggal nunggu motor. Oke, platnya tipis ya, cuman 1 mili. Nah, ini dia proses pasang pisaunya gergajinya ya, circle untuk membelah kelapanya ya. Ulirnya ke kiri karena putarannya juga ke depan, ke kiri. Kalau ulir ke kanan nanti dia lepas ya. Oke, tinggal dikencangkan, tekan atas dulu ya. Nah ya udah siap. Nah, itu dia putarannya ke sana. Nah, itu untuk dudukan kelapanya ya. Nih cara kerjanya seperti ini. Nah, yang tempat kelapanya itu dia putarannya lambat.